mo mosong o montle wa letsatsi la Sontaga di 14 letsatsi la Valentine letsatsi la boratani ke rata go dumedisa ntate moruti JT Solo ke be ke dumedise le mme moruti Solo ke re mme wa ka kana ke letsatsi la gago la botsalo leo Modimo a re ka kopang gore a le go tshegofaletse mme wa rona o gole ke tle ke fetise Valentine e go bagolo ba kereke le ditumediso tsaka phuthego ya Modimo phuthego ya Bantu Reformed Church of South Africa le botlhe ba mamelang lentswe la Morena ke a le dumedisa lotlhe mo leineng la Kriste Morena amen ke le mogolo MR Mhlongo ke leboge Morena Modimo ya mphileng sebaka sa go kopana le phuthego ngwageng o motšha ona wa 2021 e ka Modimo ka re pepa ra tsamaisana fela yalo mo ngwageng otlhe ona go le bjang kapa bjang pele re tsena mo thumong ya lentswe a nna le wena re meme Morena re tsholeletsa matlho a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng thuso ya rona e tswa kae e tswa go wena Jehova ya entseng le godimo le lefatshe le mawatle le ntho tsotlhe tseo re di bona ntate wa rona ka lebaka la Morena wa rona Jesu Kriste re mema ona moya o boitshepo go theoga le go fitlhella botlhe ba mamedi gore bula ditsebe tsa moya le go amogela lentswe la letsatsi go nna bophelo ka gare go motho tshegofatsa tsotlhe ka lebitso le le matla la Morena wa rona Jesu Kriste amen mantsweng mo re tlo go tsamayang teng ke rata setlhogo e nna a re ikokobeletseng Morena ha re ya makwalo a rona a fumana fela mo go Jakobe wa ntlha
temana ke ya bo 12. Jakobe wa ntlha temana ya 12. Lekwalo la bobedi lona le mo go Jakobe wa 4 temana e le ya 10. Ga re fumane makwalo la ntlha le buisega bjana. Go sego monna yo o itshokelang diteko gonne e tla re a sena go bonwa a fentse diteko a amogele serwalo sa bophelo se Morena o se solofeditseng bone ba ba mo ratang. Amen. Ge re ya lekwalong la bobedi mo go Jakobe wa 4 temana e le ya 10. Yona e re ikokobetseng fa pele ga Morena mme o tla le godisa. Amen. Kona mafoko a re tlo go tsamayang ka ona mo bekeng e, beke ya di 14. Di 14 tsa February mo mang le mang a tlhaloganyang gore go lebagane le mo nakong e le ge re le mo nakong ya pitlagano ya COVID-19. A re rapele. Kgosi ya kgalalelo mong wa bophelo, re ya go leboga senatla sa legodimo. O sa re adimile bophelo go mamela mantswe a maatla bophelo a peo e jalwang e nosetswe ke wena Modimo wa rona ka Kriste Jesu. Theosa maatla a gago go moreri wa lentswe le fitlhelle dipelo le maikutlo a bana ba gago. Le fetoge bophelo ka Kriste Morena. Amen. Bomme le bontate batšha botlhe, ke rata go tsamaya le thero ya beke e fetileng e neng e re go fetola pelo. Beke ke gatisa ka gore a re ikokobeletse Morena. Ge re ya mantsweng a tswang go Jakobe 1 temana e le ya 12. Lekwalong le la ntlha le la ga Jakobe re lemosiwa ka bophelo bo bo tletseng diteko tsa mefuta-futa. Ebile re le batho re rata go dirisa lefoko o betere, o kaone, fela diteko tse di tlosa lethabo go batho. Nnete ke gore re na le batho ba bantsi ba ile gore kgale ba kopa ditiro. Bangwe ke diteko tsa malwetse, bangwe ke di kutlo botlhoko tsa go latlhegelwa ke ba neng ba ba rata. Re a bona gore marato a fela. Wa itse Motswana o kile a bua a re bophelo ke tlhakantsuke ya menate le matlhoko. A re lebelele mantswe a buang mo temaneng ya 10:2. Go sego monna yo itshokelang diteko gonne e tla re a sena go bona a fentse diteko a amogele serwalo se tshepisitsweng go ba ratang Morena. Ge re ka dumela mo goreng mathata a tisa motho, ke ka go re bonang le lesea gore le tle le tie. Ge le gola go nna malwetse mo go lesea le, ge le ithuta go tloga mo le leng teng
ke ba ba kae nnete fela ba ba wele mo malaong. Go simolola go gasa ba kgoboga mangwele, ba ewa ge ba simolola go tsamaya, ge ba medisa ba kopana le ona matlhoko a re reng kone a batisa. Gona go ba diragalela ga kae go fitlha re be re ba very strong. Ke nako ya gore ba bone serwalo sa bona, ba simolle go bua, go ikopela tsotlhe tseo. A re nkeng yaka lesea, ga le tshabane le challenge ya bophelo. Eka Modimo o tlogile a ntse a betla tsela e Jakobe a buang ka yona, gore go tla ba le di-challenges, diteko tsa bifutafuta. Ha teng ya tla reng o rwala serwalo a sa feta mo mathateng, gore Morena a tle a re itile re siame, re loketse tsa sekreste, re loketse bophelo bo bo leng ka kwano. Ke gona ga re tlo tsamaya re thula re nna mo dikutlo botlhokong, gona le ka dinako tse dingwe re nna mo boitumelong. Go ne le lesea le na le nako ya lona ya boitumelo. Fela go tia ga motho ga se ntho e bonolo. O tshwanetse go tsamaya through all these challenges le ge di ka ba tse fapa-fapaneng di a re tlela ka go sa tshwane. Fela se se leng teng go gore re fitlhelele tlholo, ke gona fela ga re ka itshoka, ra itshoka, ske ra lebella gore e ka wena o le nosi ke wena o lebaganeng le diteko. Mang le mang ga a gola mo bophelong ba gagwe o lebagana le diteko. Jakobe ke thuto ya re neelang yona gore a re tseneng ka matla. Ga re rata go bona bophelo a re itshokeng. Motho ya tla re motho o montle bjang, motho a re tseo di etsang nna nka se kgone go di itshokela. Gona o tla ba motle bjang ga o sa kgone go itshokela dilo tse dingwe tse batho ba kgona go di itshokela, gore le wena o tlotlo o fumane mafoko a go teng o pila bjang. Bana ba Morena, maitemogelo a me mo therong ya beke e fetileng ke gore re feketswa ke maikutlo, re dira dilo tse di sa lokang, re tlhoka boitshoko, re phela mo sebeng, re senya di-relationship tsa rona mo malapeng le go ditirong. Tota ke sa boleleng ka mo dikerekeng. A re fetoleng pelo, re ikokobeletse Morena. Lentswe le re lekwalong la bobedi, ha re mo ikokobeletsa o tla re phahamisa, o tla re nela tsotlhe tse re di tlhokang, a re mo neyeng sebaka go diragatsa plane le morero wa gagwe. A re beng le tumelo gore Modimo o tlo arabela go motho mongwe le mongwe. Rona re se tlale dipelo, re se fele pelo, re be sale re bua mantswe go thusa eng. A nna le wena re ikokobeletse Morena. Lentswe ge le bua le re Morena ke yena ya tla re godisa. A re ikokobeletseng Morena, tsotlhe di tswa matsogong a gagwe,
rona re nne ka tsholofelo fela phuthego ya Modimo, gobane ke Modimo wa ditshepiso ebile wa phethagatsa. Ga re ikgatholosa mantswe a tswa mo Bibeleng, mantswe a re tisang, gona re tla ba amang, gobane ke ena modiragatsi wa dintho tsotlhe yaka di tlhodile. Momamedi ya rategang, a nna le wena re etse gore re phele ka kagiso le lerato, re tshepele go Morena. Bona letsatsi le tshwana leo re le bitsang gore ke letsatsi la boratane, letsatsi la lerato. Ba bantsi ba rona bile re fetsa re itswaletse ka mo gare ga matlo, re nna ka mo kutlo botlhokong, e ka ko wena fela kgotsa ke nna fela o ditaba di sa mo lokeleng. A nnete ko gore go tla nnela ruri goreng ge nna le wena re bua gore lefifi ga le nne le ruri, kganya e tla ba teng. Re na le dipuo tse dintsintsi tse re di buang, tse re ikgothatsang ka tsona, tse bile re di tshepa, mare ka nako e nngwe re a lebala. Ke rata gore godimo ga mantswe a otlhe, nna le wena a re ikokobetse. Let us humble ourselves, gobane Modimo ke ena a tla re lifta, o tla re nela tsotlhe tse ntse re di kopa. Nna le wena a re ne le tumelo gore Modimo wa rona o a rabela, Modimo wa rona ga a kgakala le go utlwa dilelo tsa rona. E ka Modimo a ka tshegofatsa mantswe otlhe, motlhomong a boletsweng ka bonya le bofokodi, a phedise ka gare go rona, re nne mo tshepong ka dinako tsotlhe. Ke a leboga bamamedi, a re lebogele mantswe a ileng a thuga. Modimo Ntate, Modimo Mora, Modimo Moya o boitshepo, re a leboga mo mantsweng a re tsamaileng mo go ona. Re a go kopa mabaledi a ditšhaba, mabaledi wa maphelo a rona, tshegofatsa tsotlhe mantswe a mmele a dule dipelong tsa rona ka Kriste Morena. Amen. Re be re tswalele ka gore mohau wa Morena wa rona Jesu Kriste, lerato le kabaleno ya matshediso a moya o halalelang a o be le botlhe go fitla Kriste a tla. Amen. In
wena ulifikale letile Katla sapa babalo ya lepuluko ya Brcsa dula Brcsa dula hamunat